Maka muthikiriria mwiroreri wa Miakina Mebe TV gwiraga niho mucie wigue wi mucie. Never fall in love with someone husband. Ucio niguo woni wa Bernice saroni agituika wa gũtara àtùmia. Ndugakigue na wendo na muthuri wene nyamu niki tondu undu ucio ndungikigacira angikwenda tondu angienda mutumia wake. Never ever. Riu andu magiukirire muno Bernice saroni magikimwira angi matingikihota gutigana nao. Gitumi giko giki mwitu kana mutumia ni raithi muno kwenda kana go fall in love no hari muthuri ni koragwo inganja muno amwe ko hana tari gutururu. Riu andu magiukirire muno Bernice nao ni muingi muno magikimwira ati waku watwarire ko nake akimera atiriri no guthomere haha. Amwira wako ndamurekirie thi ta nyongo hiyo nyamu ndangiekiroreire maundu ta maya magikika. Hena rita arauga atiriri me watching this while I'm already in love with someone's husband. Otorenda gitika wa gukwira muri tuka mutumia ni ko raithi muno fall in love no muthuri atadicidite. Muthuri no mukora mukome nake wega no mwikira motho mugwika no hakirisha kana ngoro yake ikwe mutumia nyamu wako magitikita pretenders muno. Jennifer akimwira atiriri me I can't even fall in love with my own husband. Wakiaria horo wake muno akauga ndangihota ngina gukienda muthuri wake 100%. Naguo watho akiuga tha ici ndukende mundu othe ukininirie tondu kuci mundu na magicenjetie muno mende mundu na ngoro yaku yothe ucoke akuhot break egoikara muno utakuhira no moni mandu ngurani aria magiukirire ndumiriri ya Bernice saroni. Hena ngamwira atiriri wako pia is someone's husband. Ana kimucokeria mwira atiriri I dropped him like a hot pot. Mtana keneta gafere wika mundu mutiragitwarana ri kindu gitagwo red flag ibi munyetende kana mbere utagithukite ungivena kamwira atiriri alafu samidoh will disappoint you kirudi tu anarudi kwa kiwinya. In short husband dio shida. Atonda gituka ukwira hau gafere ri muthuri atadicidite ni akoragwo akiamwa kana ni uyu amugore yake ni ko kiaria ma kripto akamwira ati tell us what happening behind the tent Boston. Intot kitu akamenya kora githia ati shazi akakamwira and why is that husband falling in love with another wife. Odana kinita tamudu dagiko ki fall in love athuri makoma kietha thayo undu wa mbere tiatene go fall in love. Muthuri kaingi mundu endaga handu hena thayo na ngoro yake ituriaga. Legit bosa kauga atiriri in my current situation right now akinime fall vibaya nakio ni andu aingi magakigera thina uyu wa fall in love ina athuri ene turotoma roho ucio muru o hinda ringi ni twakiumagara. Urerorera Miakina Mebe TV gwiraga niho mucie wigue wi mucie.